Padre, perdónanos, porque no saben lo que hacen. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Tal vez hubo un tiempo en nuestra cultura en que la gente querría ser perdonada. Pero no creo que sea este momento. Maybe there was a time in our culture when people wanted to be forgiven. But I don't think it is this time. Cuanto más que se nos cuestionan nuestras actitudes o nuestro comportamiento, más queremos proclamar que tenemos razón. Los que preguntan por qué actuamos así son la causa de la ofensa. The more our attitudes or actions are questioned, the more we want to proclaim that we're right. Those who ask why we might be doing things a certain way are the cause of offense. Quienes sugieren considerar otra manera o otra idea son silenciados hasta que en algunos estados ya no se permite enseñar la verdad de la historia de nuestro país. Those who suggest considering another way are silenced, even to the extent that in some states it's now forbidden to teach the truth about our nation's history. Los que escuchan a los demás con respeto son tildados de meramente políticamente correctos. Those who try to listen with respect to others are labeled as merely politically correct. No necesitamos el perdón. We don't need forgiveness. Por otro lado, puede que nos resulte difícil perdonar a Dios. On the other hand, we may have a hard time forgiving God. Muchos cuentan sus rencores contra personas que ya no les agradan y les conviene culpar a Dios, al Dios que imaginan, de todas las injusticias del mundo. Many count up their grudges against people they already don't like and find it convenient to blame all the injustices of the world on God or their idea of God. Abuso que fue negado durante generaciones por las jerarquías eclesiásticas autoprotectoras. Abuse that was denied for generations by self-protecting church hierarchies. Los llamados cristianos exigiendo una legislación cada vez más odiosa para destruir las vidas de los pobres, inmigrantes, personas de color y minorías sexuales. So-called Christians who demand ever more hateful legislation to destroy the lives of poor people, immigrants, people of color, and sexual minorities. El rechazo a la ciencia y la medicina por parte de algunas personas religiosas, poniendo en riesgo más vidas durante una pandemia. The rejection of science and medicine by some religious people, putting more lives at risk during a pandemic,
y el hecho de la pandemia en sí, infligiendo dolor de forma indiscriminada, and the fact of the pandemic itself, inflicting grief indiscriminately. La creciente urgencia del desastre ecológico y nuestra impotencia para hacer lo que sabemos que lo evitará. The growing urgency of ecological disaster and our impotence to do what we know would prevent it. Y ahora, la pura maldad, una vez más, de la violencia militar contra la población civil, sin un final a la vista. And now, the sheer evil, yet again, of military violence against civilian populations with no end in sight. Para muchos, la respuesta es simple. Si hubiera un Dios bueno y poderoso, estas cosas no estarían sucediendo. For many, the answer is simple. If there were a good and powerful God, these things would not be happening. Este es el Dios que podríamos desear. El ser mágico que se precipita desde una nube y con una palabra deshace la devastación que hemos creado. Nos da borrón y cuenta nueva y nos impide volver a estropear. Well, that's the God we might wish for. The magical being that swoops down from a cloud and with a word undoes the devastation that we've created for ourselves, gives us a clean slate, and keeps us from messing it up again. Ese es el Dios que no existe. That is the God that does not exist. Mujeres de Jerusalén, no lloren por mí, sino por ustedes mismas y por sus hijos. Daughters of Jerusalem, do not weep for me, but weep for yourselves, for your children. Aquí es donde podemos entrar con honestidad en la historia de la Semana Santa. This is where we can enter the Holy Week story with honesty. Si estás consciente en este mundo, sin importar lo que creas o no creas, estás llorando por nuestros hijos. If you are conscious in this world, no matter what you believe or don't believe, you are weeping for our children. Al considerar el mundo que nuestras hijas y nuestros hijos heredan de nosotros, vemos que no todo es culpa de algún ser celestial que podría haber presionado un botón y mejorarlo. As we consider the world they will inherit from us, we see that it's not all the fault of some celestial being who could have pressed a button and made it better. De hecho, lo podríamos haber hecho mejor. In fact, we could have done better.
algunos estamos tratando de hacerlo mejor. Ustedes tratan, yo sé. Pero nos sentimos bastante desanimados en este momento. And some of us are trying to do better. I know you're trying. But we're feeling pretty discouraged right now. El Señor es quien me ayuda. Por eso no me hieren los insultos. Por eso me mantengo firme como una roca, pues sé que no quedaré en ridículo. A mi lado está mi defensor. The Lord God helps me, therefore I have not been disgraced. Therefore I have set my face like a flint, and I know that I shall not be put to shame. The one who vindicates me is near. Para aquellos que siguen a Jesús. No todos que se llaman cristianos, pero aquellos y aquellas que siguen a Jesús. Lo más cerca que podamos estar de Dios es en la cruz. For those who follow Jesus. Not everyone who calls themselves a Christian, but the ones who follow Jesus. The closest we may get to God is at the cross. Donde quiera que las personas sean traicionadas por aquellos que deberían haber sido dignos de confianza. Wherever people are betrayed by the ones who should have been trustworthy. Donde las personas sean falsamente etiquetadas, acusadas y despojadas de su dignidad. Wherever people are falsely labeled, accused, and robbed of dignity. Donde se demuele lo bueno para una mera ganancia temporal. Wherever good is demolished for temporary gain. Donde las atrocidades reemplazan a la diplomacia. Wherever atrocities replace diplomacy. Dios no es quien ordena o permite esto. God is not the one who orders or permits this. Aquel a quien crucificamos es el elegido de Dios. The one we crucify is God's chosen. Todos los conocidos de Jesús se mantenían a distancia. También las mujeres que lo habían seguido desde Galilea estaban allí mirando. But all those who knew him, including the women who had followed him from Galilee, stood at a distance watching these things. Es lo que debemos hacer, and that's what we must do. Cuando se te rompe el corazón y te sientas impotente para detener lo que el mundo ha puesto en marcha. When your heart is broken and you feel helpless to stop what the world has set in motion. Cuando veas morir lo que amas y solo puedes llorar por tus hijos e hijas. When you see what you love dying and you can only weep for your children. Quédate.
con los que también aman. Stay with those who also love. No te vayas. Don't go away. Sea testigo. Be a witness. Aún serás escuchado. You will yet be heard.